khnamani 12 14 bisini panchayat secretary o amo bwswk jora tei kwbwi. Bomo hai amo bahai khe tamni bagwi bujakha? Ang Api Media channel no ang hambai janogo. Ang belai belai hambai janogo. Ang miya 3 tarik, miya 3 tarik o ang phungo 9ta o, 9:30 o no ang office o thangkha. Office o thangkha ang 2 tarik o meeting khaiya khe sani kok khnana bagwi ang wngo sokpit khaina bagwi ang wngo nini hajingsa, nini chip, nini cement timent gari bai rijak ang Subol Singh ringhoka. Subol Singh ringhokmani pore o ang aro Saisiyabari RCC water tank kaisa tongo. O RCC water tank no ang borok kwnwi kamla twiwi aro boi aro tiles thepai tongo. Tile khai te khakchang tongsi thepainani. Hingkhe tiles thepai tongo borok. Hingkhe tiles thepai phaiwi atkasa prai 10:45 ba nini 10:30 wngmani. 10:30 ba 10:45 ni somoio atkasa bong aroni borok hai je Dukhiya Debbarma hai ano latha latha twi latha twi phai khon khai latha. Hingkhe twi phaikha hingkhe ano sakha, "Hei, nwng tangwi mo nungo ta o ta o dustbin thepadi." Hingkhe bongo prothom phaiwi a je kam tangnai no bura naikha wainwi waitham. Hingkhe bumala nukliya ang, hingkhe ano daga choba khlai office o dakha. Office o daya koi ani bag ang nahana thangkha, hingkhe doga waitham berem naikha, ang bo boi rok manliya. He aro pore khe ani table o bukhai baikha, bukha baikha, tok baikha. Hingkhe te ani je dustbin, je kwtal dustbin twlangmani aborok nokhla khitari ribaikha ani o jaga bini bwskango. Hingkhe plastic bag rok khitari lathi ri ribaikha. Nwng tabuk dustbin ma kainai. Nwng Tipra Mothani wngkha supporter bai kam tongo, ang bai khe tangya. Ang hwnkha ta nini supporter tamo tangya tongma, nini o sok pidok khai, o bani kongwi rok khai sabo khai, bani kok bai ang khai bili, ang sakar bono bo toho maniya. Hingkhe ano, ano wa o twi bona naikha, bukha khai, abini daga choba khai, daga choba khai ya koi, olo khai ano office ni wngkoi ano bukha. Bo ano yakung bukha khakla bukha ani bag sego, ani bag twi khitara yakui, ani bag no kujira, ani kagoj ni bag hodi hin sano wngkha, o bag o tamo tong hinkhe ang khai riya, ano seka tongno oro. Dori, emi daga choba ano khiklai sibaikha latrine tola rogo, ayang rogo. Ukulor ban khel bo bo khlai kha, ang khlai kha. Ang yak kisa ban tisaya, bono ang hurt khaiya. Hinkhe Phedam Debbarma hinwi kaisa aro bong parani no a dara bo ano mana khaiya khe ang thwi thangkha mo. Yakhe tei waisa phaikha mana khaiya khe bo aphuru khe bag rok ano ririkha, segwi yapha ano ririkha a dara. Hinkhe o Niresh Babu, Niresh Babu ago bongo Saisiyabari ni no Niresh Babu kaisa tongo. Bo bo ano mana khaikha, borok kwrwi khe ang thwi thangkha mo, ano buthar se kha mo. Ang aswk kosto kha, ang jibon phano bujakya kho, ani obo yakung yakung tabuk obo wng tongo, mo bwkha warkha sas kosto wng tongo, tei mo wngkha himbo maya, aswk khai bwsai bo maya, bwsa khai aswk bo maya. Aswk wng. Nini sori khe bo hai wng tongo tabuk? Ani sori khe mo yakung kongsa, yakung sobo song oro bukha bel bai, ani bel, ani bag ni bel sakse bubai kha ano, a wa bai buma kanai ano bukha. Hingke bukha, hingke ang. A bunai khe, a bunai ni mung khe tamo? A bunai ni mung khe Dukhiya. Bo khe tamo khai? Abo bo BJP, BJP ni hinwi bo wngkha hinwi chongtang khe kagoj, kagoj le bini party ni kunu si wngkha de tong saimaya ang hai ono onek kosto wngkha ang kha aro kosto khe choli tongo. Kintu o jaga bumani pore pha ano bukha kintu thik. E kintu oro o ano to bukha no bukha, kintu oro je 12 bisi o office khainani kuno poribesh kwrwi. Ano to bui phano thio, bui phano jo onno panchayat ni onno bisi ni thangwi bono te je join khainai rok phano borok bo utwi nang khe jodi Dukhiya jong borok jodi utwi hwnkha khe bo bai bo bujaknai teisa bo. Ang amtwino aswkno. Je alka borok aro panchayat secretary thang phano bo poribesh mangla ang khaino. Ang khub sojjo khlaiwi ang to phano mane nini CPM hiya Congress hiya, nini Motha hiya, nini BJP hiya, ang joto bai mili kam tang tongma jaga. Ang kuno jiri rong khaima ang agile, agi sorkar o khai buila ang rang bisi mano. Ta khai je nini kaisa construction khaibo, bokno estimate khaibo, block supply ribo. Hingke te nini bibhinno balu talu himwi borok it bwrwi khe cement bai kha kai rong bai supply khai. Ano tam nang aro bokno je somosto estimate khai. Ang aro ang tam mana tongwi bok ano lakh lakh no sajak khe ma tongwi ano amtwi buba. Ang to kuno sama bo kwrwi, ang je ni mote no bok bai kam tang tongo. Acha, nwng tabuk khe tamo nai bono, bo hai? Ang to bono naina bo thangya, ang buna bo thangya, tongna bo thangya. Je sorkar je aina boto khaithe khaithe ang bono bini borok bo buya, ang bono tok tok ya. Ang absongno ani onurodh, ang amni song khulumbai kha. Nini je tabuk nini se kotor tongnai video rok ta o, vlog ni video rok. Ang sama sai kha, sir, ang to ano buri wngkha, khe bo tok wngkha, chairman wngkha. Norok bahai khe tike buri to, nahai to, hi hingkha, hingkhe bo sir kutam, hingkha abono bo naharmani hi hingkha bo. A bujakma jaga o thangwi video rok khe thangwi nai kha, borok khe tamo sa, nwng khe tabuk office de khlainai na khlai de ma na khlai liya? Ang khe tabuk ano, ang aro office khaina ani kuno poribesh kwrwi kho, ang khai maya kho tabuk. Ano to phano 6-7 din ano somoi rwgradi. Ang to video no saka amtwi hai. Ang sara sai kha sir, ang khe somoi rwgradi hinwi sai kha phai phano. Ang miya phai phuru ang tata naijak hinwi phai kha. A phone to norok khe khai kha video no. Phone tone khai kha, phone tone khai kha no, phone khai kha no ano kwrwi lama o Chalitabari o phai ano Probin bo kwrwi o phai drop. Bo bo high pressure wng tongo. Hwnkhe dara hwnkhe gano Probin ano Hejamara doctor o twlang thangkha tha. A bujakma somoyo khe officers nwng simi da nai? Ang simi no. Tei kebo kwrwi? Kebo kwrwi, a je kam haino kwnwi simi no, kebo. Samung khainai rok? Samung khainai kwnwi tongo bono. Na nini staff rok khe kwrwi da tei? Kwrwi, borok phaiya kho, ang office o daily thango a dino. O, 9ta? 9:30 ani to ang daily thangkha, 9ta rok thangkha na, hwnkhe ang aro kam rok je kam khainai je manwi rok khwnwi rok pathak rok je je soronjam tongo pathak rok bai khe ang. Tamo hwnwi uansuk nwng khe bono, bo khe nono butharnai am hai hwnda phaima hai, bo hai hwnwi uansuk na nwng khe? Omo da butharwi kwlangnai bui bukha, amo khe nini yakung rok bukha, amsuk khe bisma rok bujak khe, bo khe tamo uansuk khna, butharwi kwlangwi thanai hwnda uansuk khna, tamo butharwi kwlangna ano jodi wngya khe ano bo mane mungsa se khai kamo, ang bodo butharna saimanya topha ano belai bukha omo bo tebo, bwta chongmano khe. Bwta hwnkhe, aro gandar rok to, office gandar rok to. Bo khe office gandar no ano khairokjagwi bo phaikha. Sabo sabo ah jaga mana khai phaikha nono? Ai bo mana khainai rok khai Phedam hinwi khai tongo. A dara bo mana khai phaikha, ta buri, ta buri hinwi. E bo mana khai phaikha, ba ani bag rok bono sek kha ta. Bini thani ani, bini yang ni khe dara ano bag yapharwi kha. Hwnkhe tei Nitesh babu phaikha. Nitesh babu phaikha khe bono. Nogo Nitesh babu phai norok ses khai subai kha o elaka no hinwi. Hinkhe no ang kha phaikha ta kharwi aro. Niresh khe sabo? Niresh khe aroni no. Niresh babu bo chari khai tongno bo tei bo saiche bari ni no. Ang buphang mung no sasuk sai. Simnani da? Saisa bari ni. Na, na, tabo je nwng gotna to Simna o na, na? Simna o. Simna bo. Bara Chaudhary ADC village ta. Hejamara RD block ni under o ta. Nini mung khe kisa? Ani mung khe Poddo Debbarma. Ah jaga panchayat secretary? Panchayat in charge. Emne para khe boro? Para khe ani khe Lokhomoni para o ta. Acha, acha, acha.